SND ka si. A tang title i ka langhter bantukin COVID-19 he pehtlai in tulio kan ton cuahmahmi lungretheihnak kong he siseh, lungdam ngandamnak ca mental health lei ah tuah a herh ngai tiah ka ruahmi phun ngai in ka rak chim lai. Tulio mizapi hi hlan bantukin punghman tein nun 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 si loin nun i zuamnak survive ding ah aa zuammi chain in kan phan, dirhmun kan phan. Hlan bantukin kan umtu ning aa dang lai, kan rianṭuan ning aa dang lai, kan nun ning kan lifestyle kha aa thleng dih. Cu nih cun lungdamnak lei ca mental kan mental health kan ti le cun lungdamnak lei caah harnak tampi a chuahter khawh. Lungnuamh lonak, lungretheihnak, cun ṭihphannak, zan i hngilh khawh lonak, cun thinhunnak a chuahter khawh. Hi vialte hi zapi nih ton ciomi si timi hi zapi nih kan theih a hau. Hi bantuk kan tonmi zapi nih ton ciomi si ti theih nu in zei bantuk in dah nuamdawh le lungretheihnak tlawmpal zorter in dah kan nun khawh lai timi hi kan theih ngai a hau. Tuah ding tampi lakah phun ngai ka rak chim lai i pakhatnak ah mah tu in tuah khawh a simi, control khawhmi le mah nih tuah khawh lomi, control khawh lomi kha thleidan khawh. Mah nih chim duhmi bik cu zei a si tiah cun hi bantuk COVID-19 kan ton lio ah hin hmailei zeidah cang lai timi hi theih khawh a har chinchin cun plan ning in kan i timhcia ning in thil kha kal hi a har khun. E kan i timh lomi kha a rak chuak kho zungzal timi kha theih a hau. E control khawhmi pawl cu zeidah an si tiah cun atu lio i zapi nih kan tuahmi kut ṭawl he te cun leng chuak lo in inn i dai tein um. Cun social media he pehtlai in news tadim pawl rel le rel pawl zong hi kan control khawhmi si. Kan rel tikah zei bantuk news pawl hi dah rel ding si, cun zei bantuk pawl hi dah a hmaanmi si timi zong hi kanmah nih kan control khawhmi si. Chim duhmi cu news pawl kha zumh lo ding, cun share lo ding. Kan control khawh lomi thil pawl cu zeidah si tiah cun atu lio vawleipi nih ton ciomi tahchunhnak ah zawtnak hi zeitik zei bantuk in dah kan sin ah phanh lai ti hohmanh nih theih khawh si lo. Cun zeitluk in dah zual lai i hi nakin hmailei ah minung tampi nih zeibantuk kan ton lai timi theih khawh si lo. Hi bantuk hi hohmanh nih kan control khawh lomi si. I mah pawl zong kha kanmah nih kan theih cia hau. I a ton lai a can te lai ding ca zong kha kan ruah cia si lo le i timh cia kan hau. I kan control khawh lomi si timi kha kan theih cia hau. I a can taktak tikah ruahlopi a cang i thinphan tuk in um i lungretheihnak tamtertu si lo ding kha biapi cu ruangah tuan tein kan control khawh lomi thil zong kha kan i theih a hau timi kha mah nih a chim duhmi si. A pahnihnak cu na lung an lawmhtertu thil kha tam deuh in tuah ti si. Atu lio hi chungkhar kan tlin lio bik caan te a si. Chungkhar zong naihniam ding an um lio caan a si. Hi bantuk caan te caan ṭhatnak lei hman khawh i zuam zong hi biapi ngai. I chungkhar he huammi tuahṭi, chungkhar he bia tampi i ruah. Tahchunhnak ah na nu le na pa kha zei zei bantuk in dah an rak i ton, zei bantuk an rak i duhnak kong hna kha tlawmpal hal. Hi bantuk halnak thawngin lungthin nuamhnak lei a canter khotu si. Na lung an lawmhtertu thil ah cun a tampi lai. Na hobby, na zuammi, inn um lio guitar tum in hlasak hei te, cun hawile te he i ton khawh lo hmanh ah video call in i call i bia i ruah zungzal. A tlawm bik nikhat voikhat tal bia i ruah. Na huammi paoh ka tuah ko. Leng chuak lo le mi ca i hi bantuk zawtnak lio i mi ca i thinphantertu le hnanoktu si lo ding paoh kha inn i tuah khawhmi thil exercise siseh a dang tampi tuah ding tampi um. Vialte kha tuah ah khin a ṭha i mah le mah i dawt zong si bantukin bantuk lungthin damnak caah a bawmtu ṭha pakhat a si. A pathumnak cu atu lio caan ah atu lio te ah nun khawh le caan hman khawh i zuam ti kha si. Hi chim duhmi cu caan tampi ah hi bantuk a hlei in atu lio kan dirhmun kan sining ah hmailei ca tuak in lungretheihnak tampi chuak kho. Hramthok ka chim bantuk lungretheihnak hi zapi nih ton ciomi si. I hmailei ah zei ka ton lai, i thaizing ah zeidah ka ei lai, thaizing ah zeidah kan ton lai, pakhat khat siselaw thaizing zeidah ka can lai timi ruahnak nih hin tulio caan te nun khawh loin umter khawh a fawi te. Cu ve bantukin cheukhat nih a luancia thil ah ruah in kan tang kho tawn. Hmailei zong ruat tuk lo, hnulei zong a luancia caan zong ruat tuk lo in atu lio caan te nun khawh i zuam hi a biapi. Mah hi bantuk lungretheih fak tuk in kan ton caan sual tikah kan tuah dingmi thil tampi lakah a cheu cu zei si tiah cun na mit nih a hmuhmi, cun na hna nih a theihmi, na hnar nih a theihmi a haw le na eimi a yahta hei ti bantuk pawl hi ṭha tein focus tuah khawh ahcun a ṭha. Tahchunhnak ah inn ah na um tawn ko asinain nan inn pawng nan inn nan inn vampang i aa suaimi paci kha zeiti zei bantuk dah a suai timi kha ruah na thei lo kho men. I inn na phanh tikah tuni ka hmuhmi thil pali ṭhusanmi thil pali zei si timi ṭha tein zoh. Cun tahchunhnak a dang pakhat chim rih ahcun inn hmai i pangpar aa cinmi tete kha zoh law mah pangpar cungah khan na lung kha dihlak tein chia kaw a dang khua ruah loin khan. Cu ve bantukin na haw na theihmi zingka na thawh na thawhka i na dinmi coffee a haw chungah focus na tuah khawh ahcun i atu lio nan caan te nun khawhnak hi tampi an bawmtu si lai. A palinak cu mi he pehtlai zungzal, hawi he pehtlai zungzal ti si. Tuchan ah social media kan hmang dih, Facebook siseh, Skype siseh a dang tampi um. Bantuk hmannak thawngin hawile te siseh, dawtmi chungkhar a dangdang he a zungzal biaruah le pehtlai zungzal a herh timi a si. Mino ca cun tampi hmanh chim hau lo, kan tuah kan tuah cuahmah cang. Asinain kan pakhat te ka chim chih ka duhmi cu kan nu le kan pa ca hin mah hi social media hlei video call hi forhfial tuah dingin forhfial kan hau. Nu le pa caah cun video an i zoh i bia i ruah hi an i ziak lo kho men an chim an tuah tawnmi si lo tikah asinatein duhsah duhsah tein tuah ahcun hmailei ah an i ziak khawh a si. Curuangah hihi kan forhfial hna hau. Hi bantuk video chawnh sawh si lo video mui hmu in zohnak nih hin mi pakhat le pakhat kar i naihniamnak tampi chuahter khawh. A hlei in hi bantuk COVID-19 kan ton i lungretheihnak kan ngeih tampi kan ngeih lio ah mah lawng lung i tuar loin zapi he i chimh mah i lungthin i zeidah ka khansa zeidah ka feeling timi hi mi he chimh hi biapi tuk. Hi panganak donghnak bik i chim duhmi cu zei si tiah cun na caan na schedule kha pungman tein a kal tawn ning tein kalter khawh i zuam ti a si. Atu lio hi sianginn kaimi siseh rianṭuanmi caah inn in rianṭuan caan si. Inn in rianṭuan tikah hlan bantukin zung ah kan ṭhu ti lo, mah lawng kan si cang tikah kan freedom a hlan bantukin schedule kha kal lo khawh fawi. Cu ve bantuk sianginn kaimi ca zongah ca zoh loin phone phone doh hman hei ti bantuk cun thil kha hlan bantuk kal khawh lo fawi ti. Hi bantuk si tikah nih a chuahtermi cu rian a dih ti lo, caan a kal ning zong hmaan ti lo tikah lungretheihnak a chuahter chintu a si kho. Zung kal khawh lo, sianginn kai khawh a si lo zongah kan schedule kha hlan ning tein kalter khawh a zuam ah a ṭha. Ih caan le thawh caan zong kha hlan ning tein kalter khawh ahcun a ṭha. Cun a si khawh ahcun nifate dih dingmi goal kha i chiah khawh ahcun a ṭha. Bantuk tuahnak thawng lungretheihnak le bantuk lungdamnak ca i a chuahtermi ṭhatlonak vialte kha a zorter khawh. Hi video he pehtlai in nangmah nih ruahnak na ngeihmi paoh kha na kan cheuh khawh. Na ruahnak kha welcome si. Hi kan share mi zong hi na ca ṭhatnak a um na ti si le like le share na kan bawm. Lawmhnak tampi kan ngei.